Azul, ansuf yes-wen, ansuf yes-kent ɣer srid akini n wass akini 18 tuber 2021, aql-aɣ d ass n letnayen, d ass n lmulud, neɣ mačči lmulud, d imensi n lmulud ass-akini. Ad iniɣ kan tamezwarut, lmulud amerbuḥ fell-awen, anda ma tellam. Akken teẓram, nekni lmulud mkul seggas yettuɣal-d, u diɣenni ur nettett ara lmulud, axaṭer lketṛa n, aṭas ladɣa zik, tura tbeddel cwiya teswiɛt. Zik lmulud, aṭas i yewwin isem lmulud, axaṭer lulen di lmulud. Lmulud, akken teẓram, d ass ideg d-ilul Rrasul Sidna Muḥemmed ṣella Llahu ɛalayhi wa sallam. Donc, ass-agi d imensi lmulud, xeddmen-d imensi di tmurt n Leqbayel, di tmurt n yinselmen, généralement, lketṛa, llan wid balak ur ttfitin ara akini, wa qqaren-ak d bidɛa, wa qqaren-ak, kul yiwen d acu n ssebba-ines, mais llan wiyiḍ, akka am nekni, d akini, di tmurt n Leqbayel, lmulud daymen nufa-t-id zik, nesmektay-d akka, d ass i d-ilul Rrasul ṣella Llahu ɛalayhi wa sallam, ad d-iniɣ kan diɣenni tamezwarut, ass am ass-akini d ass jour férié, ur xeddmen ara deg-s yimdanen, dagi i Lezzayer, aṭas n tmura nniḍen ideg ur xeddmen ara akka diɣenni, ad d-ḍekkreɣ gar-asent le Bénin, la Côte d'Ivoire, les Émirats Arabes Unis, la Guinée, l'Iran, la Libye, le Mali, le Maroc, Sénégal, la Tunisie, tikini akk d timura anda ass-akini jour férié, axaṭer d ass ideg d-ilul Rrasul ṣella Llahu ɛalayhi wa sallam. Akken teẓram, ilul-d di Mekka deg useggas n 570, donc deg useggas 570, tura akkagi, l'anniversaire 1451. Voilà, ideg d-ilul ucbiḥ n Nnbi. Donc, voilà, ass-akini nenna-yas ad nexdem akka direct, aql-i berra, aql-i dans un décor nniḍen, akka d-tettwalim d akini di Tesqammact, aql-i Tesqammact, temdint n Tizi Wezzu, Tasqammact, le balcon-inu, bien sûr, Tasqammact, le balcon-inu, akka i s-qqareɣ Tasqammact, axaṭer di taddart yella umkan am, mačči am akini, d aẓru iwsawen, d tasqammact, nettɣima-d dinna, donc nettdomini-d akkit ddeɛwa, akka d akini nekkini, anda zedɣeɣ akkagi, ikrem-iyi Rebbi, yefka-yi-d amkan akini, anda ttdominiɣ akkit, akka d-tettwalim, daki zedɣeɣ, ttdominiɣ, c'est une ancienne cité, qqaren-as cité n Kalitus, iṣaḥ-iyi-d wexxam-iw, ulac lebni zdat, menɣir akka tettwalim, yettbin-d lǧameɛ, yettbin-d la ville, c'est le centre-ville, akked d ujardin, diɣenni, ajardin, le centre-ville, akka i d-tettwalim, d akini, ad d-zewreɣ ɣur-s. Voilà amek tasqammact-inu, amek i tella. Donc, voilà, nniɣ-as di tṣebḥit akini, ad d-awiɣ awal tamezwarut ɣef lmulud. Voilà, lmulud amerbuḥ fell-awen anda tebɣum tilim, ladɣa inselmen, ma d wiyiḍ, wid ur ttamnen ara neɣ d ccɣel-nsen, winna ur ɣ-id-tewqiɛ ara. Kul yiwen, nekni, iweṣṣa-yaɣ Rebbi, yenna-d deg wawal-is, kul yiwen, ticki yiwen ur yumin ara, ad s-tiniḍ: "Lakum dinukum waliya din." Kul yiwen tesɛiḍ ddin-ik, nekk sɛiɣ ddin-iw. Bon, wwiɣ-t-id wakini kan akka, ilaq ad nmarki yes. Donc, i tikkelt nniḍen, ad wen-iniɣ lmulud amerbuḥ. Ass-akini ad uɣaleɣ ɣer la revue de presse. Qqimet-d yid-i, ad d-nawi akka ciṭuḥ kan taxfifant, kra n wawalen kan ɣef la revue de presse, ma tebɣam ad d-teqqimem yid-neɣ. Ur ttɛeṭṭileɣ ara fell-awen, la revue de presse, lḥaqiqa, wwiɣ-d kan la compétition, akka i d-tettwalim dakini. Compétition, d acu d-yewwi, akka d-tettwalim, yewwi-d surtout Sṭembuli, d acu i d-yenna ɣef temlilit-nni d-yellan dinna di Lmerruk. Donc, Sṭembuli refait le match, anda diɣenni wwin-d awal compétition akked Yarican, anda i d-yenna timlilit akini, neɣ rrbeḥ akini, je dédie cette victoire à Boualia. U wwin diɣenni, nnan-d imahat ass-akini, ass-a d uzekka, axaṭer le mercato qrib ad ifak, le 20 ad ifak, ad yessali. Donc, d lweqt ideg la JSK ad tfak les recrutements-ines, akken i t-id-nnan, nnan-ak sin yimyuraren imahat ara d-tawi la JSK, ad d-ternu sin nniḍen. Ad nwalit d acu, kan akka globalement, d acu i d-yenna dakini Sṭembuli, akka d-tettwalim dakini, Sṭembuli refait le, voilà, surfet-iyi, ad ẓewreɣ akka amikru, voilà, Sṭembuli refait le match, anda i d-yenna belli imyuraren, ils ont appliqué mes consignes. Yenna-d, je suis fier et heureux pour tous les supporters, Sṭembuli i d-yennan akkaki, donc, di rradyu tis snat i t-steqsan, i d-yenna awal akini. Umbeɛd, yenna-d la victoire akini reflète l'état d'esprit du groupe, meɛna-s bedden mliḥ. Yenna-d on est qu'à la mi-temps de la qualification, yiwet la mi-temps kan i terbeḥ la JSK, mazal tayeḍ tetteddu-d. Yenna-d diɣenni, takini, ad tehdu la victoire akini à tous ceux qui ont participé avec ce groupe. Donc, voilà, yenna-d le staff qui a commencé avec nous, lmeɛna-s tanmehalt iɛeddan, wid yellan di le staff-nni, yenna-d tout le monde a participé, u xedmen, qedcen akken iwata. Donc, voilà d acu i d-yewwi ass-akini compétition. Di tama-s, Doumbia, akka t-id-steqsan dakini, ad yili, yenna-yas Doumbia, on se qualifiera. Donc, Doumbia, yenna-d belli, ula d netta, sheddren-t-id di la chaîne 2, yenna-d belli c'est un match difficile, yenna-d meɛna nerbeḥ-d. Donc, on a réalisé un bon résultat. Yenna-d diɣenni, xas akka nerbeḥ, yenna-d ilaq ad nheggi akken iwata timlilit tuɣalin, yenna-d avec la solidarité existante, avec l'expérience des cadres, on fera tout pour arracher notre qualification lors de la manche retour. Voilà. Akka i t-id-yenna Doumbia, lḥiḍ n, ilaq ad s-nsemmi lḥiḍ n JSK, ma ikemmel akkagi, bien sûr. Sidi Ṣaleḥ diɣenni yexdem leqdic ameqqran, c'est un bon match yexdem, ɛla ḥsab wi d-nnan di compétition, amek i s-qqaren, imi d-wwin afay-akini, nnan-ak il menace Duxa deg umkan amenzu. Yarican di tama-s, akka d-tettwalim, xedmen-as-id un entretien. Voilà, compétition yecommunique mliḥ d Yarican, i tikkelt nniḍen un entretien dakini. Donc, iḍelli, ssawlen-as iḍelli tameddit, donc l'après-midi, uqbel ad d-tuɣal terbaɛt ar dakini ɣer tmurt n Lezzayer, yenna-d belli Yarican, Yazid Yarican, aselway ajdid n la JSK, yenna-d belli rrbeḥ akini, la victoire akini di Rabat, ad teǧɛel tarbaɛt ad tprépari mliḥ timlilit n tuɣalin. Voilà. Yenna-d i Lmezwir, je dédie cette victoire à Boualia, yeblisin, akken teẓram, malheureusement, ad iṭewwel bac ad d-yuɣal. Yenna-d: le match retour sera encore plus difficile. Yenna-d: les Marocains joueront le tout pour le tout, car ils n'ont plus rien à perdre. Donc, fehmen-tt akken iwata. On a déjà oublié la victoire, on ne pense qu'au match retour. Voilà. On va bien préparer ce match retour pour éviter toute mauvaise surprise. Yenna-d: Doumbia n'est pas le seul à émerger, tout le groupe a été à la hauteur. Xas akkenni Doumbia yufrar-d akken iwata. Netta akked Ben Saïd neɣ Ben Zaïd. Yenna-d: la prime de la qualification est de 30 millions de centimes. Akka i t-id-yenna, ma ur ɣliṭeɣ ara dakini, oui, la prime de qualification est de 30 millions de centimes. Ilaq ad qualifier, hein. Voilà. Yenna-d: je vais accélérer les choses pour Zerdoum, ass-agi, wass n letnin, dès mon retour, bac akkenni ad d-awin Zerdoum ɣer la JSK. Yenna-d belli yexdem snat les propositions i yimḍebbren n l'Étoile du Sahel, yiwet pour le rachat du contrat n Zerdoum, tayeḍ pour bac ad t-id-reḍlen d areṭṭal. Yenna-d meɛna mi d iḍelli tameddit, aucune réponse n les Tunisiens, alors que lweqt ideg le joueur yebɣa ad d-yekcem ar tmurt, yebɣa ad d-iruḥ ɣer la JSK. Yenna-d daɣen ad nwali le cas n Ḥerrag, Ḥerrag diɣen, Lmuludya, Cemseddin Ḥerrag, yenna-d mi ara d-nuɣal, mi ara d-yuɣal, donc, ar dakini, ad ixẓer tamsalt-akini. Yenna: je veux boucler mon recrutement avec deux recrues. Donc, sin yimyuraren i s ara ifak. On a reçu des assurances pour jouer la saison prochaine dans le nouveau stade. Donc, d timlilit-nni n lwali i t-id-wwin, donc, ɛla ḥsab akka i t-id-nnan dakini, reçu par le wali de Tizi Ouzou avec les autres dirigeants, la veille du déplacement de l'équipe à Rabat. Le président Yarichène relancé ɣef le stade-nni iḥebsen tura ɛamayen ayakini, yenna-d belli effectivement, on a reçu des garanties pour que les travaux reprennent. Le nouveau stade sera réceptionné dans un an. Donc, akka f useggas, ncallah, ad ifak unnar-akini n Buxalfa, donc, anda la JSK, elle va recevoir dinna le stade lɛali melmi ifuk. Voilà d acu i d-yenna Yazid Yarichène i l'entretien-akini akked Compétition, c'est un entretien i yestenya Mass N Boumali, Boumali, d netta ixeddmen, yettabaɛen mliḥ la JSK, voilà. C'est un entretien, tzemrem ad twalim le PDF akka ciṭuḥ, mazal ur d-yeffiɣ ara imaɛt tura, umbeɛd ad d-iffeɣ akka ciṭuḥ. Ɛla ḥsab dima Compétition, yewwi-d quelques petites informations akkagi, d lɛali ad tent-teẓrem. Yenna-d imyuraren fkan-asen akkit des frais de mission, 150 euros i yiwen, 150 euros, c'est beaucoup di Lmerruk. Donc, d lɛali, d ayen ara ten-yeǧǧen ad qḍun ayen zemren ad qḍun, u ad ɛawzen cwiya melmi sɛan lweqt. Donc, tamezwarut fkan-asen 150 euros, i tikkelt tamezwarut i d-llan akka les frais de mission pour les joueurs. Ɛla ḥsab akken i t-id-yewwi akka Compétition. Yenna-d, yewwi-d diɣenni Compétition, yenna-d belli tarbaɛt tqelɛ-d di Lmerruk iḍelli ɣef 1:30. Donc, bac ad terzu ar Casablanca, donc par bus i ruḥen ar dinna. Umbeɛd syinna ad awin timesrifegt di Casablanca, ima d Tunes, lwit n 5 tmeddit, 5 tmeddit. Donc ur ttɛeṭṭilen ara dinna, yenna-d, voilà, umbeɛd syinna 2 swayeɛ ara d-ruḥen, umbeɛd ad d-ruḥen di Tunes, imi ara d-awḍen ar Tunes ɣef lewhi 10 n yiḍ. Donc, ad yili akkagi tura, ad d-taweḍ, ad yili tewweḍ-d iḍelli ɣef 11 n yiḍ, umbeɛd syinna ad d-terzu ɣer dakini, ɣer Tizi Uzzu. Voilà le trajet, yeḥka-t-id akkit Compétition. Voilà, d wakini i bɣiɣ ad awen-t-id-awiɣ i tikkelt nniḍen, i tikkelt nniḍen, Lmulud Amerbuḥ, aṭas n lmulud i ssneɣ, donc l'anniversaire-nsen ula d nutni, ad sen-iniɣ joyeux anniversaire, bien sûr, Lmulud Amerbuḥ, ncallah mkul aseggas ad d-ittuɣal s lxir d lehna fell-awen akk d wid i tesɛam, i tḥemmlem, anda ma tellam. D wakini kan i bɣiɣ ad t-id-awiɣ di tṣebḥit-akini, c'est une revue de presse s lɛejlan. Ad d-iniɣ kan le buteur ur d-itteffeɣ ara, tineggura-yakini, ur d-itteffeɣ ara, de toute façon, ur d-ittaweḍ ara Tizi Uzzu, icebba-yi-d Rebbi, ula di Lezzayer, ur d-itteffeɣ ara. Donc, yettili kan par internet, tzemrem ad truḥem ad twalim le PDF, xedmen un bon travail, ula d nutni, yeɛni, llan kra ttekritikin kan akka, ur ẓran ara d acu i d aɣbel i d-yettilin ɣef les journalistes, leqdic-nsen, parfois c'est de l'ingratitude, imi ara twaliḍ yiwen ad yeɛteb, ad yeqqim ass kamel bac ad d-yawi une information, mbeɛd ad d-iruḥ yiwen menwala kan akka di Facebook, ad d-yekkat deg-sen, sen-ttsemmin yir isem ur ilaq ara. La presse-nneɣ xeddmen akken zemren, voilà, d wagi kan i nezmer ad t-id-nini. Ass-agi llant, ass-agi jour férié akken i wen-id-nniɣ, daki di Tizi Uzzu, di tmurt n Leqbayel, di tmurt n Lezzayer, ɛla ǧal Lmulud, ɣef wayakini ttilint des activités, rziɣ ɣer la maison de la culture, teččur la grande salle n la maison de la culture, axaṭer waqila ad d-yerzu weɣlif n ddin, donc ministre des affaires religieuses, aṭas diɣen i yemḍebbren i d-yerzan ar dinna, lwali n Tizi Uzzu, walaɣ-t dinna. Donc, tella yiwet lḥefla tameqqrant dinna, ɛla ǧal Lmulud, ad yili ttedkir, d acu, teččur la salle, teččur la salle, ulac anda ara teqqimeḍ, rnu diɣenni xedmen, llan kra imekwan xedmen des mesures de distanciation, donc ur tettafeḍ ara amkan anda ara teqqimeḍ. C'est dommage, nenwa ad d-neḥḍer, ad d-nawi au moins kra n ttṣawer n ttedkir-nni. Diɣenni, llan imekwan nniḍen anda yella leqdic akka ɛla ǧal Lmulud, di tama n théâtre régional, di tama n lǧameɛ Lalla Saɛida i s-qqaren diɣenni, d asmekti Lmulud, c'est des traditions, hein, yeɛni, mačči d ayen akkagi, akken qqaren llan kra ttaken idmawen, ttaken udem imahat bac ad kritiken ayen-at, d ttedkir, d awal lɛali, d awal Rebbi, c'est tout, hein, y a pas, même pas, surtout di ttedkir-nneɣ deg zik, ulac deg-s tsertit neɣ ayen-at. Donc, voilà, win yufan amek ad yeḥḍer d lɛali, ma ulac, c'est dommage. Voilà, d wakini i bɣiɣ ad t-id-iniɣ, toujours la revue de presse. Yeffeɣ-d ass-akini akka i d-wwin di Compétition, xas yeɛni ad d-nawi awal fell-as, ɣef temsalt-nni, lxilaf-nni i yellan di la FAF, lxilaf i yellan di la FAF, akka ttwalin, les voyants sont au rouge, ça ne va pas, ça ne va pas, ɛla ḥsab akka i t-id-nnan, donc 6 cchur u sin wussan mbeɛd imi d-yuli Caraf Ddin Ɛmara d imḍebber amezwaru n la FAF, les voyants sont au rouge, ɛla ḥsab akka t-id-wwin dakini di Compétition, xas akkenni ad yili tamsalt-nni, le bureau fédéral tefra, akka t-id-wwin dakini, la hache de guerre momentanément enterrée. Nnejmaɛen, ččan imensi akken ɛla ḥsab ayen i d-nnan. Ad yili balak à la fin du mois-akini une réunion du bureau du bureau fédéral. Voilà. Umbeɛd diɣenni azal n 30 trebbuyaɛ n professionnels ad mlilent d ass letnayen, donc 18 clubs de Ligue 1 et 12 de la Ligue 2, surfet-iyi, ad xedmen une réunion di l'ISTS ass n larebɛa, ass n larebɛa-yakini ɣef 10. Donc ad hedren ɣef lḥala, les situations financières, fiscales et parafiscales de ces clubs, et surtout pour les sensibiliser, car ɛla ḥsab akka t-id-nnan dakini, donc yella weɣbel akini, les dettes fiscales et parafiscales ad yili wwḍent qrib 2000 imelyaren waqila, 2000 imelyaren akk tous les clubs, waḥed n 2000 imelyaren. Donc c'est amek ma ten-tsemmeḥ ddula neɣ xaṭi, ma ur ten-tsemmiḥ ara, amek le rééchelonnement, le professionnel, il exige, tarbaɛt ilaq ad txelleṣ les dettes-ines, ma ulac ad teḥbes. C'est comme ça. D lqanun, d lqanun, mais amek ad nuɣal ɣer wayakini tameddit-akini, balak ad d-nawi akka lewḍɛiyya n ṣṣeḥ. Voilà, d wakini i bɣiɣ ad awen-t-id-iniɣ, awen-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lxir, lehna, ad ken-id-mlileɣ di tedwilin nniḍen, ma yebɣa Rebbi, ar tufat. Surfet-iyi.